tini hingke waisa bai nog ni simini block seng sinai bo sai khana ronai sung tini hingke biang thang tong biang thangani nang asuk jugal tong sagradi secret samaya ba secret banan do sai khana rodi maya si bo si jak samaya bo nai di bo sama ke ang 100 টাকা ronai bono do sadi se sama try khai nyai di samaya pana nai di samaya ni munui tong hana bole sama pas bon gorang ko yang si tung tung chana si hai ke pai pai te go bera di 100 bera di kita sama bera di tak bera di ronai ku punya ronai bera di nai bai di bo busuk do rokhe si glasa bono zema tang rok sita pita ke nuglak kunu dinon lama go phamalai di si thai go phamalai di si tui thai go phamalai di bazar go phamalai di bo jepro phane khok ni lipstick kai ekhe stong go bo ke tongale bata le bo sin para go phaipro rogo sa si jeans si thui te nai bo de bo town rogo tui ai dong bola sijak maha phe angti sale ya bono tabok tata bye bye tesa seng boro thang nai chong din rok soya kare apro phunuk sanai nang tama cream phul gi phur tong pha phunuk ro bai siri lai ka ha ke nai bai di rok bono brui nai thok jak bai khe rok bu jodi bo hai khe hamna mu chung khe phului mano lai nai di mono phul bai din rok ingke brui hanai order bu rok ani kon rok ma gete buini go borong ma rok hin sunganang ya ano no ani whatsapp number go message kai bai de ba comment kai bai de ingke ang wasa bai home delivery ro phane ni rok no no kon nai ra di bone tani thuya tibinai tongo ano ko tumai saka school phage macha ga te porashu ga ni sagu to go ne ek tibinai tomani masa pa na bla school porashu to ya two birds that can swim duck and Buono, cheese fish kai mani buono, kwan ko takang mo di bono. Cheese fish mani buono, kwan ko takang mo di. Bahan cari. doggy D U C K Swan banan ke? S W N Masa dah aku nak cari kai sama. Iya. Kalian bisa? Hah? Bo 19 bahai ke soy 1 by 9 ulta masih 19 ke rofa dia segra helmet pok kabala ha nai di khasi jak sala ano helmet rongani phai tanggo thugu chima phai phe kalai phan chia ang he sagra di phagra de gate chba kholo na mayo khula ha oro tomaro kong nai negra क्या है देखते हैं पहले थोकसा तो थोकरोक से करी मिले saya na kasta कहाँ करे तो अलग जगह साई मसाओ मुंसा थोक थोकरोक करे
mai okhui lai sok laha muspai ma to lai sige tuma pai to ta phone pai di tai poni jen wing muke wing muke pakora muke tuma be chutney pudina chutney baksa buksu amono bahai mana jakbai pho colgate bahai rok jakbai ge angbo ungjago aige thokjaya pa chate tabo thokjak pai ha আমার সব বটই মা পো আমার খাই ফোনো বাইরে থক কে খাই ফোনো গ্রাদে আং অলরেডি খোয়াই কি সানু হ্যাঁ থক হ্যাঁ থক কে খাই ফোনো দে স্যার কে baksa karo di omo kom kukho borof de tong naigra na tong sa to baba goria borof na di hai rok sing jak bai ke ro borof tong sinai tui shikere ro sai phunuk di omo kaisa haike review ro di jantar no sai khana ro di tho स्टाइल खेचा दे अदे था बाहाय खा इनखे साग्रा आंबो आं खक्तै मनक मातं हा साजांनायनो आसक फुनु रियान रंनो खक्तै रक मनक तंबायनायसि अमा पाइरै चाइपिनायसि आं दाइति सामासा गता बाय बाय